İşğal etilgen Ermeni Bazarda patlayıcı arsenalı, eñ azından bilinmegen bir mağazğa basıp kirgen rus işğalcileri bu aqta bildire. Sanki dersiñ 152-nci kalibrli 186 top mermilerini tapqanlar. Olarnen Giatsint adlı sistemleri ateş aça. Umumen alğanda tahminen 250 kilogramm trotila da mevcut. İşğalcilerniñ qayd etkenine köre, sanki qanunsız silâh saqlayıcısını tutqanlar, adını aytmadılar. Bir qaç aylıq sükünetten soñra işğalciler sanki dersiñ Noman Çelebicihan adına batalyon temsilcisini tutqanını bildirdi. Tutulğan kişi sanki dersiñ büyük cenk başlamazdan evel Hersondan işğal etilgen Qırımğa ketken insanlarnıñ arabalarını teşkere edi. Bu qabaatlavlar içün on beş yıl apis cezasını bermege planlaştıralar. Tutulğan er adamnıñ ismini daa açıqlamadılar. Zaporojye elektrik nükleer stantsiyasından on kilometr uzaqlıqta kerçek qırımtatar yemekleri, Memleketni aşatamız leyhasınıñ mobil mutfağı Dnipro vilâyeti Margantsağa kelip çıqtı. Bu şeer cenk başlağanından soñra daimiy şekilde ücüm altında buluna. Dniprodan soñra işğal etilgen Energodar ve ruslarnıñ elinde olğan Zaporojye elektrik nükleer stantsiyası. Er kün ücüm altında bulunğan yerli sakinlerge yardım qolunı Qırımtatar göñüllileri uzattı. Наша цель поддержать местное население, потому что прилетает очень много прилетов ракет от рашистов. И мы видим по положению людей, воды нету, очень сложно. Мы, ну, 2 месяца уже здесь нету воды. И люди набирают, ну, местное население, ну, местная власть установила 70 точек, если не ошибаюсь, для воды. Очень молодцы, нам нравится, то есть помогают людям. И мы решили поддержать, накормить вкусным крымско-татарским пловом от чистого сердца. Сьогодні до нас завітав фонд національного добробуту Криму. Ми дуже вдячні їм за те, що хлопці допомагають нашому місту, допомагають нашій громаді. Qırımlılar pişirgen plâvnı eñ çoq balalar sevdi. Amma umumiy şeer öyle yemegine Marganets sakinlerinden yüzlerce kişi toplaştı. Olar birlik ve yardım içün teşekkürlerini bildirdiler. Göñüllilerniñ aytqanına köre, yemekler er keske yetecek, çünki böyle mutfaqta 1500 insan içün yemek pişirmek mümkün. Я люблю сильно очень плов. Я дуже пишаюсь такими людьми, які роблять все для перемоги. Дуже добре, що приїжджають, що не забувають нас. Дякуємо. Большое спасибо. Я тем более еще и инвалид. Спасибо большое. Memleketni aşatamız leyhası bir çoq cebe yanındaki şeerlerde meşur. Leyha Qırım musulmanları diniy idaresi, Qırım milliy varlıq fondu, Astım Foundation, Evkaf, Qırımtatar Milliy Meclisi ve Türk ittifaqdaşlarınıñ destegi ile meydanğa kelgen bir leyhadır. Olar beraber yardım kerek olğan taraflarğa yolğa çıqalar. Leyha artıq Herson vilâyetinde, ruslar berbat etken Herson şeerinde, cebe yanında yerleşken İzüm şeerinde bulundı. İleride ise biñlerce kilometrlik yol ve ihtiyacı olğanlarğa biñlerce tabaq yemek bar. Spotifyda qırımtatar tili olmalı. Striming servisi saifesinde artıq sorav keçirile. Anda QR-kod vastasınen qoşulmaq mümkün. Teşebbüs metininde bildirilgenine köre, qırımtatar tilini qoşmaq çoq faydalı olur edi. Çünki Spotifynı Ukrainada, Türkiye, Bulğaristan ve Romaniya kibi bir çoq memleketlerde qullanalar. Teklif müellifi aytqanına köre, qırımtatar tili latin urufatınen bu mecrağa dail etilmeli. Çünki onen tek diñleyiciler degil de, Jamala kibi sanatçılar da qullana. Qırımtatar tiliniñ keñleştirilmesi ve inkişaf etmesi içün isseñizni qoşa bilesiñiz ve qırımtatar tili içün saytta rey bere bilesiñiz.